Right, Car Color a hiba un tremendo campaña ultimamente, cu cada 50 florin di compra, bo ta hay un chance pa gana un par di premio diferente. E prome premio ta bay ta e fabuloso workshop na Rio Negro, Colombia, na e Work Center di Akzo Nobel. Esey nos ta bay saca aki un rato di e tombola. E di dos premio Ta e spraygun, e spraygun blauw aki, cual tambe ta un tremendo premio pa un di nos concursantenan. Y por ultimo, nos tin un cadeaubon, un gift card di 250 florin, cual nos lo entrega na e ganador di e di tres premio. Alright, nos ta bay pa e di tres premio prome. E di tres premio ku ta e kadoubon di 250 florin ta bai pa Edsel Hercilia. Esei ta nos amigo Tio. Tio a gana e di tres premio ku ta un kadoubon di 250 florin. Tremendo. Ban pedi dos premio cu ta e gun blauw, e spray gun blauw. E ganador di e spray gun blauw ta Raul Contreras, Raul Contreras, Speigen Blauw. Y por ultimo wo, e gran ganador di e trip pa Rio Negro, Colombia. Y e ganador ta Luis Garage, Luis Maria, e ganadó di e premio, e promé premio. Bon, mi kier a gradisí tur e partisipantenan ku a dumei ku e kampaña aki. Nos ta hopi kontentu ku e partisipashon. Mi kier a duna un felisitashon na tur e ganadónan i mi kier laga tur nos klientenan sa ku e aña aki nos ta bai tin vários kampaña ku Wanda. Pa nos sigui trece e no solamente interes den spuit cu nos productonan tambe, pero duna value na e relacion cu nos tin cu nos clientenan. Dus sigur sigur keda pendiente pa hopi mas actividadnan entre Wanda Car Color cu boso tur.